Dak lo yo. Dak lo. Dak lo. Dak lo. Dak. Pini thu ke sok lut na, so doctor aphan. To, pungni na dei. Sar abang do bo? Arlo si do. Arlo si do ma? Nang arlo loji ke di? Arlo ni ma. Nangtoi non laphan dak. Inut advocate kevang ho. Dei, lawyer kevang bo set ke dak le nangtoi non. Po mat sub center pu ki. Chingki yam lang. Oi, nangtoi non dei. Hi duk do thai ve phen phan hom ling le. Uff. Oi, tum chingki nang dolang ko. Dei, ta-an vangji po. Dak ke mo so doctor Lingthor ko ni na. So doctor. Parni si pen kipu. Lake keso 100% guarantee pamethek tang ho. Meme pulote angko alar poisa cash tang ho chipi. Oh, lason aja ma. Lason aja. Oh, lalo, mesen lo. Lasi ko-an thek ma, ne inut ukil. Pini arni anta ne lason a doctor theklongle pin lang. Lasi ne pini ke laphan ke sok pon nangpo. Cholon te vangve ke ho. Vangpo, vangve te, ukil aman pi nangko ile. Ne ke hem kangsam that, that thaji. Doctor po arlo le vang tho. Arlo kevang avelo netum ke, la inut advocate kevang set lapu-an aman nangpi thekthe ma la. Pini pho ta prang arlo vang avelo dak leng toi. Hadak pavang juno. Doctor ke hai. Nangli kipu. Ajat akeso ta nangli ke 100% guarantee pamedet titi pu. Lasi ne ta ison akeso cholonglok, laso keso keme kangtung si nangli long kevang lo. Kalang ma? Kalang ti. Oh, ladak sub center along kevang atum aphan an ke neli si pame-et titi lo. Neli ke guarantee si pidak lo, ladak le kevang lo pulote 100% mepon vekpo. Memedet pulote neli alangliphan suri si piji. Jongsi medet pulote neliphan ke pharo pho le nangpichot anta chot. Oh, labangso alam karjulong si ne ta kevang lo lasi, nangli pame un pusi. Kalang ma? Nangli kopine akeso do ma ante ladak an ne vang rai. Akeso ke lahenlo doctor ke hai. La ne ingho ho la ne de chedap dap pu mathang ho wat ta long masi longle thiklak te thiklak. Kalang ma? Lasi nangli pame unji ma? Neli long kevang atum an ke medet medet pusi ne nangthan lo. Ako ne nangthan thu le thotpo. Nangli asap ta matha nangne. Non amat ne dawai nangkechordun lo, non mat ke melo. Ta ke guarantee lo. Sita nangli neliphan check up anam lapen kepame anam pharo pho nangtekang nangpo. Oi, oi, chok, chok. Nang kente keso pame kalo ma ante. Doi, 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 shh, sorry. Oh, son aja. To, kopisi chepare rat lang ho. Neli nang check up phroi phroi lang de ho. Oi, to. Ingko tha. Thang akeso ta ave lake neli non amat pame de choklo. Ingko ra nangnelo. Neli dawai isi nangchordunpo. Oi. Anpar ke nangli medetpo lake. La ikup anta chok ho. Oi, oi. Ingko na. Kerosene si nangphin lutlo. Son ma melo ma? Phui, phui, kopi adawai lo ma, kerosene si nangchordun bo nangli. Kerosene. Keme angthek lo lake. Neli kerosene nangpilo, nangli kerosene pu chinidetlo bo. Lake nangho test ke melo pulo. Lasi nangli ke neliphan pharo pho nangpipe jokjelo. Tangka mari pon logically nangpaje nangmari lutlo bo. Thalang. Arnisi ma arnisi phuisa. Mo het he. Hala longle a-case along kangsokdun si kaisi hini vet ta pikang thu nanglap li po jo. Is, thalang. Arnisi bak ke ingsok nang itum. Oh. Pharo pho chokvelo ma? Chokvelo. Hisap damnon. Ne inut ukil amonit. Lakha pamelo ma? Choklo mo solo pute vangthubom ti van. Vangvedet pura. Ne ke dak lolo nai chelang-i. Dak ko dam ma. Dah. Vangthu nang ma. Dam me jume dei. Pini ke ajat abidi pen noi itum tangka abang ke laso doctor along pen ingsok ponvek nai. Kopi abidi lo? Ne nangthanpo. Ne memory loss chekrongpo nang abang la doctor aphan hang chok bo di. Than mo. Chok, la chok. Ke thengpi arong tongdet amat a memory loss detlo, lasi pame tha pu nang mo than. Mo thanglam ave, thanglam ave bo. Avelo, itum ke tangka si long nangpo, la chuhet nang kangsok dun apot ta. To to ne hang ponte. Than de, kate ne abemar longlok po he. Ne non chekrong phi hang phi no di. Doctor sir. O doctor, vang tho. Eh, komarli nangtum lelo ma? Itum. Kopi a problem? Jo lama ke son lo. Tovar beng thengpi arong tongdet amat memory loss det pu ya lo, lasi pame aphan si kevang lo. Mo het ke mesen lang bo dak pen kedam ke. Thengpi arong tongdet amat jo. Kalang son ma. Son detlo lasi koson lo. Ne ha nangchini ma nangchinine? Ma la lagi. Doctor lo. Doctor? La katene, katene binong lo bon ne dawai an nangpo. Detpo, pharo pho vanlo bo. Vanlo, vanlo. To, to. Inghong dei. Chiklo longso pisi ingjir pre lo. To, to, ingko thunon Ronghang sangho. Yo, doctor. Hei, lake chuhet nephan nangketung chom adawai lo jo, kerosene lake nat adawai lang ma. Oi, lake me-etlo. Thekonglo. Katene abemar medetlo non ke jo. Konatsi keme bom mati lake chuhet nang nephan nangketung chom adawai kerosene le. Katene bemar do pute nang kopusi la kerosene pu chinilo. Pharo pho vanlo. Neli nangpamedun-etlo ke, pharo pho vanlo. Chorolo, ako vang thunon. No. Mang da. Keso do lote. I, ning jak jing he. Ne ekta, ne ekta diang thanpo. Oh. Non tep ke he. Nang mek kave le chekrong na. Kalang ta kalang ko la. Imek kave chekronglo pulote alang ta batai batai kerosene nangchorno lo ke. Lasi palu den nang laphan. Kalang lo. Amonit si kebi ko la, laso doctor he. Puma rechok jok bang aphan kathuki kamari lut ke thekpik la. Hem hang den nang laphan chokbo. Ne ne mek kave chekrong den. Mek kave chekrong nangpo na. Nang ham den no de. Ham den na. Mesen lo laso idea. Mesen lo bo. Sa la kerosene nangtung jokpo po non phong ke la ne suri ko-an ne pipo he. Chelongvek ning. Long nangpo lake. Amek avedet hako, so Ronghang ke. Amek avedet. Koson kosi amek avedet ora. Koson nong ne. Keso ta, keso ta. Hadak ke vang un-edetlo bo sub center along ke. Vang un-edetlo. Hem si do non. To ajat nangdun nanglang ko de. Bor-i na. Laso doctor so atum nangle dapo bon la. Parnisi pen nephan la tangka nangkevuk, nangkevuk pini thuke nesi vukdun nangpo la. Chelongvek nang pini thuke ajat abidi pen nanglepo bon la. Ma atum ne ho. Doctor vanglo jo. Doctor ha? Jo, dak ho. Chair ta lake rak-ik dak bo. Neli mek ave-ikdet amat, ajat ta chechar-ik-edetlo. Akimi Choklo, choklo, choklo ma. Choklo, chepasiksak nangnelo. Kopi apotsi nangli ke, nangli mek kavedetlo lake menmen le. Ake hai, doctor. Neli ha, parnisi Miss Karbi Anglong kachepate along, Korjang Bolot atum along. Photo arjan kachenepdun amat. Ha, camera me nangketur mane mek si nangturplak mane mek thengsong pon-etlo. Lasi neke nangliphan cholo ning nai chethe. Nangpame-iknon. Labang ke neli un-edetpo bon Ronghang sangho. Kopusi ke-un-edetpo ma. Nangli along ke 100% guarantee pu tangte le neke nangliphansi ning nangchethe pamelo. Ning oi-ik rinot, neli ke amek a-doctor ta kali apotsi la eson son abang ke nangpame-ik thelo neli ke. Jo, dawai ta chevanlo. Same lake me-ik-edetpo non nanghan nangkelang ateng te nangli mek si angsong pon tang-et le. Lasi kopulo, suri isi nangpi tekanglokpo neli. Parnisi pen nelam chak lapulo. Neli jongsi pame thekthe pute suri isi nangchipidetji pu alam he. Kalang, lamchak ke paplengvek nai, kalang. Nangli sikai sita nangpi nangnelo non abang ke. Oi, neli along kaprek sita me chelang-ik nangkokpo doctor ke hai. Tangte jo, suri isi alo lo laho. En-iknon, ning chepangsam-iknon. Sika kep pinakpo lake ho. Nangli mek ave pu kosonsi la sika kep pu chinidetlo ante. Pu nanglangtha. Sika kep alo pu nangli la chinidetlo apot nangli ke me-ik-etlo, lasi pharo pho nangpithunot. Pharo pho ha? Ai, nangli chekrong dapre le. Lason ke chokche dei, neli ta reset ho. Damthulang, ako mo kaprek keso do pute pharo pho chevan ra vanthunon. Churu bija. Balis bija. Ojo reaction ipu. Awareness. Oh, ane. বাইদেউ, বিৰিং মানুহ ওলাই যাব ৰে। Ane, kiti. Kardom Karbi Anglong. Pini nelitum video kesotji aphansi ladak Taralangso Sub Center along vanglo. Lapen adim seme longlo. Bonseme ladak doctor atum abang arjulo nanglitum vaccine pi-etlo ma pipelang pu. Amatsi penang an atum pilo he seta ajoi pen ne abang ke kaphere. Kai pen ta pidunde kekat loklo. Lasi pini abang ke chethan nangkoklo pipelang pu. Amatsi chipi nangkoklo lapen so pegi bon pu so ta sose lapen non abang ening si karong pulo vaccine ta pi-etlo, certificate ta longpo. Lasi nanglitum seme vaccine chipi hurnon, la vaccine pilo pulote itum kopi pensi kejokji pulote kadokave ta chinilo. Corona keso pen lake isi pirthe adang kachethang thrup abor lo. Lasi lahoi abor keso pen seme jokpo lapen thang matha ta sung nangne. Alo, lapen ke ilitum aphan la pidet pen isi avarsai keme ta do. Ilitum la pilo pulo tangte itum school, college sitame itum attend longpo. Lapen jongsi pipe pulo tangte ilitum aphan voter ID along sitame itum aphan problem dokokji pusi dak doctor atum pen pachinipon. Lapen ke penang an abi alo atum nelitum aphan nangpu sitame nangpulo, nangthan pachinilo. Dawai seme longpon mo la asapso non pilo mati phuso pihoi pehai na pu aphan he seme sose det atum ta dodo. Kalang. Lasi labang ke hangthe. Penang an atum pu vaccine jongsi chipilo pulo tangte aso avedetji tangho mate thilotji tangho pu labangso alam abang nanglitum abang arjudunri, ilitum pi apot ma pulo tangte itum doctor alam seme itum arju nang, athe itum alangtum aphan ini le doctor pu kipu kalilo. Lalo, kachethang tap alam le itum arjubomji pulo tangte itum ke thang ta chinidundelo. Kamangphudun lokpo. Lasi ahok alam chini pute komatsi nangkethan thekji ma la alongsi dam nangji. Itum ko-an ne kaphere pen pini abang chipi choklo, non abang ening arong piklo. Choklo la-an ta dei. Kadokave tame vaccine chipi pute nanglitum vang-ik tame, nahok pen tame. Ladak Taralangso Sub Center along vang-iknon, ladak nangtum voter ID kalite la PAN card, lapen Aadhaar card, la kethom angbong pen isi mai si le van ta chok, nanglitum la vanlo pute ladak amen chethapdun longpo lapen vaccine tame akejoi pen nanglitum en longpo.